Itálica RT 250 2024. Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están todos ustedes? Espero que se encuentren excelentemente bien, que se la estén pasando de lo mejor y sean bienvenidos a este nuevo video de su canal David Biker. Y como lo estaban viendo en el título, la nueva Itálica RT 250 2024 ya se aproxima a las calles de México. Sin duda será una motocicleta del estilo deportivo con un escape sumamente muy excelente, un sonido sumamente exquisito que a todos nos va a gustar. Totalmente de acuerdo estamos a que va a ser entre el color rojo y el color negro de esta motocicleta 250 centímetros cúbicos. Sin duda es una de las motos que va a contar con iluminación completamente de LED. Vamos a tener una potencia considerablemente bien y pues sí se va a estar defendiendo un poquito más del mercado mexicano que ya tenemos en el estilo de motocicletas del estilo deportivo. Y pues sin duda, como lo pueden estar viendo, ahorita van a escuchar un poco más del sonido del escape, el top speed que le han hecho a esta motocicleta en otra de las calles ya directamente fuera del país, ya que es una motocicleta que será comercializada directamente ya fuera de México. Y pues sin duda con ustedes será la nueva Itálica RT 250 2024. Y bueno amigos, déjenme en los comentarios qué les parece esta motocicleta, si realmente se comprarían esta joyita. En este video al finalizar van a escuchar un poquito más al top speed y un poquito más del sonido del escape de esta nueva motocicleta Itálica RT 250. Yo soy tu amigo David Biker, déjame en los comentarios, sin nada más que decir, nos vemos hasta un próximo video que a continuación comienza. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go?
I've been trying to fight the demons in my mind. I'll prevail with every battle if I'm right. Guess my aim was off, the target's out of sight. Would I be better if I left it all behind? 'Cause we could